Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, hari ini kita mau bikin video agak gokil. Sebenarnya akan menggemparkan. Dimana hari ini kan hari Kamis dan kita nggak bisa keluar karena dilarang pemerintah. Setiap hari Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu itu nggak bisa keluar rumah. Kemarin cuma weekend aja yang nggak bisa keluar. Sekarang Kamis, Jumat juga. Dan aku mau bikin sesuatu yang agak wah dan berbeda, dimana pengen jangan sampai kedengeran teman-teman, makanya aku pelan-pelan. Aku pengen ngeprank teman rumah. Aku pura-pura batuk, pura-pura sesek. Tadi dikira tapi nauzubillah min dzalik teman-teman ya. Mudah-mudahan enggak ketahuan. Dimana nanti aku bakal dibantu sama kakak Imam. Ada kakak Imam, guys. Ini artis mandi ya. Sama ini masih pagi kita, guys. Jadi biar kan kalau pagi kan suasana kan masih nggak terlalu gimana gitu, mas. Dan suara aku juga masih agak serak-serak. Nanti aku pura-pura batuk dulu, pura-pura aduh kok kukus enak badan kayak gitu. Nah, nanti di kamar aku bakal pura-pura sesek. Terus gimana nanti keadaan mereka, apa yang akan mereka lakukan? Apakah mereka biasa-biasa aja, apakah mereka lihat nanti. Terus target utama kita ya semuanya sih yang ada di rumah, jangan sampai tetangga tahu, guys. Gimana gitu aja deh, pokoknya jangan lupa subscribe, like, dan komen karena video-video selanjutnya bakal keren banget insyaallah. Tetap di rumah aja ya, kalian nonton YouTube, nonton semua yang berfaedah, baca Quran dan lain-lain. Bye. Ya guys, kalau gitu aku dari sekarang mau keliling tapi pura-pura batuk, pura-pura nggak enak badan, biar mungkin dari awal, dari sekarang pada jam ya. Aku nggak enak badan kayaknya. Aku pagi ini juga agak bangun agak sedikit agak meriang dikit gitu. Iya, Ini agak ini serat. badan aku nggak anget ya. Udah sarapan belum? Belum. Si Putra kemana? Jam? Oh, kelas. Fis, ya Allah masih pada tidur. Masih pada tidur. Habis pada belajar online malah pada tidur, ya Allah. Badru juga. Put, ngapain? Oh, kayaknya nggak enak badan ya. Panas nggak sih badannya? Kok kamu menjauh? Udah tadi malam kayak gitu. Iya. Oh, udah sarapan? Belum. Kenapa? Guys, tadi malam juga aku udah mulai pura-pura batuk dan lain-lain. Dan tadi si Putra pas aku deketin dia menjauh, ketakutan gitu. Oke guys, berarti kayaknya udah mulai. Mudah-mudahan nanti kepanikan mereka benar-benar panik ya guys. Aku gak
bisa bayangin ntar bakal kayak gimana, ya Allah. Sekali lagi deh, aku pura-pura nyari masker kali ya, karena batuk-batuk terus. A few moments later. Oke guys, sekarang Badu, Aksu, dan lain-lain udah pada bangun. Kita coba pura-pura lihat deh. Udah bangun Badru? Iya. Iya, online kami apa? Ada obat batuk nggak? Gimana dong ini? Ntar kalau di karantina gimana? Iya, nggak apa. Kan batuk habis bulan kemarin tuh. Kan kemarin keluarnya. Terus kalau keluar kemarin kenapa? Apa hubungannya sama batuk-batuk coba? Mana tahu kan. Nauzubillah. Hai guys, bentar lagi kita mulai ngeprank teman-teman pura-pura sakit. Dan aku tadi udah bilang ke Putra buat bikinin bubur pura-pura sakit. Nanti bentar lagi aku pura-pura sesek dan pokoknya bikin suasana deg-degan deh. Pantangin terus. Nanti aku pasang kamera di atas sana. Setelah itu Put pengen bubur. Put. Hai guys, dimasakin bubur. Atau encer, terus dikasih telur. Simple banget, tapi lapar banget. Tadi dikasih makan madu. Melepasmu dari hidupku. Mom. Mom. Put. Mom. Kenapa? Ambil minum.
Put. Jal. Put. Aduh, ngap. Aduh. Mana? Kenapa kamu? Masuk air mata dia. Nah, jangan bercanda. Minum. Minum, bisa minum. Habisin kenapa dulu sesek? Jangan enak kan? Wah, yang bercanda ya. Subsidi kan? Aduh, bisa apa sih? Wah, jangan bercanda. Saka dulu ya. Serius? Dia beneran. Aduh, please. Rokok. Jim. Aku ambil masker dulu. Enggak, bukan ambulan. Yang saluran itu loh, saluran. Lo ngomong ke Kajari dulu. Saluran apa tuh? Yang 18. Aduh, cepetan Ke dong. Kajari aja, ke Bang Adip aja. Siapa tuh dia ada. Pada pakai masker lagi. Aduh, mau mati. Wah, jangan bercanda, Wah. Yang saluran itu berapa sih? Bentar. Si Badus sih suruh beliin ini juga. Wah, masak air Susah apa? nafas. Susah nafas. Tunggu, Fis. Aku ada nomor Kajarinya. Nggak punya aku. Aku ke Bang Adip nih. Lo ke siapa? 3184 aja. 184. Iya. Mau langsung ke yang urusan Turki nggak ke Indonesia dulu? Gimana ya, bingung aku. Kata aku mending ke Kajari Lu dulu. bisa kayak kalau aku itu kayak kejar dulu. Iya, soalnya kan dia kan kita urusan sama orang Indonesia. Aduh, dulu. lama nantinya. Terus mau ke Ambla. Kamu apa yang kamu rasain sekarang? Sesek. Wah, ini tanda, Wah. Aduh, Akso, itu Hafiz. Gua ngecek sekarang buat Ke apotek coba, Fis. Aduh. Aku nggak ada kita kok. Kalau masak bisa masak. Sejak kapan kamu nggak enak, Pak? Sekarang ngap banget ini. Gatel. Nggak tahu. Kayak ditekan. Gimana, Mas? kalau firasat aku ke Kajari dong kantornya. Oh, kerja ini. Soalnya nggak mungkin langsung ke Turki langsung. Kantornya aja. Kamu nggak pernah kayak gini sebelumnya? Ada lah. Tadi udah minum madu. Gimana dong? Kenapa? Aku tidur di sini. Ini semangat tidur di sini. Duh, Akso. Fis. Pakai masker juga. Duh, Beli obat deh. duh. Emang ada yang buka dia balik? Sekarang belum buka. Lari, coba lari. Aduh. Emang boleh keluar sekarang? Aduh, kalau aja nggak apa-apa. Enggak. Apoteknya di bawah sih. Ini nggak tahu berapa. Kayaknya mau buka kan kalau tutup bang. Iya di bawah. Iya ada di bawah. Jadi ke burger. Prank.
Aku tadi di sini mikir. Aku mikir gimana ya? Ini kalah. Ini kok nyala? Aku juga kesel. Ini kok nyala ya? Itu ada nyalanya. Makanya aku keluar. Aku tahu. Cuma prank. Udah pakai masker. Pucak lagi bilang. Syaka. Tapi Oma dia. Sampai gitu ya, boleh parah banget. Gua pengen nggak masuk akal. Beneran. Aku tadi Kebetulan, sumpah. boros masker ah. Guys, astagfirullah. Bang Adip lagi. Langsung nelfon Bang Hafiz sudah nelfon. Adip. Udah nelfon Bang Adip. Ini nyalain. Tapi nggak apa-apa. Aku tadi pas aku gini mikir gimana nih telepon siapa ya? Deg-degan kan? Ini Enggak, aku yang paling biasa. Biasa itu muka lu merah. Siapa juga? udah gue udah kebayang sama kalian. Ya lo, Putra gimana Parah, Put? woy, parah ya sumpah. Lu ntar beneran gitu. Aku lihat kita lagi sakit. Kita lagi sakit. Hati-hati loh bang. Enggak kok, sakit itu pura-pura dari tadi malam. Sakit itu pura-pura. Guys, Putra bete. Dadah. Udah miss call Bang Adit, ketua PPI. Guys, itu tadi prank kita. Walaupun aku nggak tega, nggak sampai puncak banget. Tapi dari tadi malam aku pura-pura batuk segala macam, mereka percaya. Putra dia sampai nelpon PPI, ketua PPI. Bahkan ada yang mau nelpon ambulan dulu. Terus bahkan KJRI juga mau ditelepon. Astagfirullah. Dan mudah-mudahan tetangga nggak ngedenger. Tadi disangka beneran. Ya gitunya, jangan lupa subscribe, terus like dan juga komen, juga share buat teman-teman yang lain biar bisa nonton. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berpuasa. Si nomornya 184. Masa sih? Itu nomor apa? 184 nomor apa? Betul nih telepon 6 bulannya nih. Gak jadi. Jangan dulu deh. Aku ragu juga kalau misalnya. Tapi kasihan Bang Saul udah terus. Kalau Firsa takut kerjanya tidak bang ke kantornya. Oh kerjanya. Soalnya nggak bikin langsung ke Turki langsung. Kantornya aja. Kamu nggak pernah kayak gitu? Aku tidur sini, semalam tidur di sini. Tuh doa bantu tuh 3 jam lagi. Yuk Aksa. 3 jam lagi parah nih orang. Ini obat deh. Beli. Emang ada yang buka bak biar bau? Sekarang belum buka. Lari, coba lari. Aduh. Janganlah. Boleh keluar sekarang. Janganlah. Kalau aja nggak apa-apa. Enggak. Kan lockdown. Apoteknya di bawah sih. Jadi nggak tahu buka. Dia nggak buka. Apotek kan dekat bank. Iya di bawah. Iya ada di bawah. Jadi kapet. Udah pakai masker, pucak lagi Syaka. Tapi oh tadi ya. Kayak gitu ya, boleh parah banget tuh pranknya nggak masuk akal. Beneran panik betulan tuh. Masker udah nelfon Bang Adip lagi. Lumayan lah ya. Langsung nelfon Bang Adip nelfon. Enggak. Udah nelfon Bang Adip lagi. Nyalain. Ini enggak apa-apa. Aku tadi pas aku ini mikir gimana nih nelfon siapa ya? Deg-degan enggak dia? Enggak, aku yang paling biasa. Biasa itu muka lu merah. Siapa juga? Udah gue udah kebayang gak bakal ini. Parah, parah sumpah. Kita balas pranknya jam 3 malam. Siapa